Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat rakan lôn bandum. Nibak uroe nyoe geutanyoe ka meurumpok lom deungon lôn tuan channel YouTube Imran Pasé. Teurimong geunaséh keu ureuëng droeneuh nyang ka neunonton channel YouTube Imran Pasé seulama nyoe. Nibak beungoh uroe nyoe lôn teungoh beurada di daerah Nisam Antara, teupat jih di Gampông Krueng Tuan. Jadi, rakan meutuwah, nibak uroe nyoe lôn keuneuk berbagi cerita bacut deungon ureuëng droeneuh melalui channel YouTube Imran Pasé. Jadi, nibak teumpat nyoe jameun, nyoe nakeuh paih di likot lôn dong nyoe nakeuh saboh markas GAM ataupun Komando Piranha jameun di teumpat nyoe. Di sinoe keuh lôn tuan meunempuh, meunimba ilmu, ilmu militer GAM teuntée jih dan ideologi Aceh Merdeka, dari thon 2000, akhé 2000 lah, sampai menjelang 2001, leubeh kureueng sithon leubeh lôn tuan sinoe deungon rakan-rakan nyang laén, nyang leubeh kureueng na sekitar 120 droe. Alhamdulillah, nibak beungoh uroe nyoe lôn ka trok bak teumpat nyoe, lôn jak kunjong teumpat-teumpat nyang peureunah lôn singgah jameun sekitar 14 thon nyang ka u likot. Jadi di sinoe, watée awai uroe nyan, gohlom na peunduduk nyang ramé lagée nyoe. Rumoh cuma saboh-saboh sapat, sekitar thon 2001, sekitar thon 2001, 2002. Alhamdulillah lheueh damé, 14 thon damé, hinoe peunduduk ka ramé, perekonomian masyarakat ka lancar, ureuëng kunjong watée uroe-uroe pré lagée nyoe ka ramé. Jadi, sekitar 14 thon nyang ka u likot, lôn tuan di sinoe keuh dipeurunoe berbagai macam latihan, diperkenalkan senjata, senjata yang akan digunakan untuk muprang dan senjata untuk bela diri teuntée jih. Nah, hinoe mandum bak markas nyoe. Komando Piranha nyoe nakeuh saboh komando wilayah yang dipimpin oleh seorang alumni Tripoli, Libya, almarhum Teungku Ahmad bin Rashid ataupun Teungku Ahmad Kandang nyang leubeh ureuëng droeneuh turi. Jadi di sinoe, Muzakir Manaf, Haji Muzakir Manaf ataupun Mualem di sinoe cit masa nyan, sigohlom beliau geuék jabatan jeuet keu Panglima Tertinggi Aceh Merdeka ataupun Panglima Tertinggi Negara, geulantoe Teungku Abdullah Syafi'i, geulantoe Asy-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Watée awai Mualem sinoe di Pasé, di komando nyoe cit. Lôn tuan salah sidroe prajurit nyang pernah tinggai di komando nyoe, di daerah nyoe, maka uroe nyoe ingin berbagi cerita dengan ureuëng droeneuh. Alhamdulillah geutanyoe dapat tarasakan damé nyang ka 14 thon geutanyoe lewati, dan ka meurumpok dengan keluarga nyang ka berpisah barokon. Jika pih geutanyoe talanjutkan perjuangan, hana lé tagunakan senjata dan hana lé talanjutkan dengan kekerasan. Perjuangan akan talanjutkan dengan cara-cara yang damai, dengan cara-cara yang persuasif, lobi, diplomasi politik, dan tagunakan hak geutanyoe, tagunakan kenderaan politik geutanyoe nakeuh partai lokal. Partai lokal Aceh teuntée jih untuk kenderaan politik geutanyoe tasampaikan aspirasi untuk tapeusejahtera masyarakat Aceh, rakyat Aceh, bangsa Aceh teuntée jih sesuai dengan poin-poin MoU yang ka lheueh disepakati oleh pihak RI dan Gerakan Aceh Merdeka. Terima kasih rakan lôn nyang ka neunonton channel YouTube Imran Pasé. Jadi, nibak masa nyan ulôn tuan umu sekitar 19 atau 20 thon leubeh kureueng, mantong lajang. Sinoe na lôn alami saboh, bukon, na bukon, kisah sedih watée tinggelam sidroe aneuk miet, karam aneuk miet nyang seutôt mak jak seumeurah, teupat jih bak tutue, bayeue bak tutue jiôh jih, ha, bak tutue nyang na di likot lôn. Ha, di miyueb tutue nyan, masa nyan gohlom mantong tutue kayée, gohlom na tutue beuton, gohlom na tutue busoe. Jadi, lôn nyang na lewat keubeutulan, lôn jak beulanja beungoh, lôn bantu meurumpok jeunazah nyan, jeunazah aneuk miet nyan, tapi ka almarhum, ka meuninggai dalam ié nyan hanyut. Walaupun jeunazah jih teutap tateumeung. Nyan beurita apa kon, kisah-kisah pahit, kisah-kisah sedih watée lôn sinoe. Na kisah-kisah sedih lom nyang mungkin hanjeuet lôn cerita melalui channel YouTube nyoe, agak leubeh pribadi teuntang lôn nyang lôn alami dalam komando, dalam kem, dan watée lôn di peulatihan, watée lôn dipeurunoe, mungkin lôn cerita sekilas mantong. Sampoe uroe nyoe lôn göt ngon Bang Ableh mantong göt, mantan-mantan komandan lôn jameun, Bang Pakeh di Kandang, dan na cit Abu Len mantong udeb, mantan DPR baroesa, nyan mandum-mandum ureuëng-ureuëng tuha kamoe di Komando Piranha. Bang Pitung ka geutinggai geutanyoe, Bang Pitung Seumirah ka geutinggai geutanyoe, Ayah Syaridin ka geutinggai geutanyoe. Nyang keu nyan rakan meutuwah lôn peusampoe nibak ureuëng droeneuh kisah udeb lôn, seucubil ataupun seupenggal kisah udeb lôn masa lajang dilée. Teurimong gaséh keu rakan lôn nyang barô neunonton channel YouTube nyoe. Mohon neubantu subscribe bacut-bacut sapo, neu-share, neu-like video nyoe, neukomen pat-pat nyang na salah, mohon neutegur lôn tuan. Jadi, watée lheueh latihan nyan, lheueh latihan militer kamoe, sekitar sithon singoh sinoe, barô woe bak kompi maséng-maséng, ataupun woe bak sagoe, ataupun woe bak regu maséng-maséng u daerah, u sagoe-sagoe. Nyan sinan kheueh barô lôn bebas u lapangan, bebas ikot u lapangan. Meunyoe yoh awai watée bak Komando Piranha, watée bak Komando Piranha awai lôn hana that bebas, karena tanyoe prajurit ubeuet dan kon lôn sidroe, na sekitar 120 droe. Tapi rakan-rakan lôn na nyang ka syahid, na nyang mantong seulamat, mantong udeb, dan watée meurumpok jinoe mandum-mandum gét, hana nyang hana gét. Gét cara peugah haba, gét komunikasi, dan sabe lôn sambong silaturahmi, walaupun melalui Facebook, melalui channel YouTube, melalui WA, dan lain sebagai jih. Ha, teurimong gaséh rakan nyang ka neunonton. Nyan keuh nyan seupenggal kisah, seucubil kisah ulôn tuan lôn cerita melalui channel YouTube nyoe. Seumoga peue nyang ka lheueh taalami lé geutanyoe, bék lé dialami lé aneuëk geutanyoe, cucoe geutanyoe ukeue. Aceh nyoe beuaman, seujahteura, beutroh cita-cita geutanyoe, tapeujalankan syariat Islam Aceh dong keudroe sesuai dengan Kanun Al-Asyi Meukuta Alam nyang ka geukubah oleh indatu teuawai Sultan Iskandar Muda. Jadi, sapeue kheun sapeue pakat, sang sineusab meuadoa. Nyan ban bila atra nyoe mudah, bék tapeursulit. Jadi, meunyoe atra nyoe keumah tapeulaku deungon cara-cara damai, deungon cara-cara politik, hana payah lé tamuprang. Prang nyan nakeuh hanya untuk tapeuteuntée, tapeunyata bak donya bahwa tapeugét saboh peurlawanan deungon peumeurintah Republik Indonesia. Nyan keuh nyan prang. Jadi nyan ka lheueh talakukan dan ka tapiôh ka 14 thon nyang ka u likot. Jadi ureuëng-ureuëng droen nyang peureulée muprang nyang di luwa nanggroe, silakan, hana masalah. Tapi bék neumuprang deungon kamoe di Aceh. Ha, bék neumuprang deungon rakyat Aceh, neumuprang ngon Jakarta. Nyan barô hebat ureuëng droen. Nyan neumuprang ngon kamoe, neumusuhi kamoe, nyan hana hebat. Nyan sabe-sabe droe teuh. Nyan ban rakan. Peusan lôn keu ureuëng droen nyang di luwa nanggroe. Nyoe keuh nyoe teumpat lôn tuan jameun, Komando Piranha pimpinan almarhum Teungku Ahmad bin Rachid ataupun Teungku Ahmad Kandang. Teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh nyang ka neunonton channel YouTube nyoe. Jadi, saat nyoe na nyang tanyong bak lôn, dari pat Teungku, hana turi lé rupa jih. Ipike lôn TNI, lôn peugah lôn kon TNI, lôn ureuëng biasa, teuma na pernah tinggai sinoe. Mantan TNA lôn peugah, ka keu khém ban saboh keudè kupi. Mungken karena treb-treb sigoe hana tajak, pruet pih ka rayeuk bacut, badan ka rayeuk hana salé gaya jameun, di ka beda gaya geutanyoe. Nyoe sengaja lôn ba keuluwarga lôn, aneuëk-aneuëk lôn, lôn peuturi bak ureuëng-ureuëng nyang bantu lôn sinoe di gampông nyoe jameun. Dan lôn silaturahmi u rumoh ureuëng-ureuëng nyoe. Nyan ban rakan. Naseb geutanyoe uroe nyoe jroh, gét, karena geutanyoe seulamat, seulamat dari prang, seulamat dari segala mara bahaya. Tapi tameulakée beuluwah kubu keu rakan-rakan geutanyoe nyang ka awai syahid dan nyang mantong udeb nyang mungken na cacat fisik, insya Allah akan Allah bri balasan nyang setimpal, Allah bri pertolongan, kemudahan keu ureuëng-ureuëng nyoe bandum. Teurimong gaséh nibak ulôn tuan, kaseb keunoe, seulaku ulôn sapa ureuëng droeneuh melalui channel YouTube Imran Pasé nibak lokasi Nisam Antara, Krueng Tuan. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.